Etẹbitẹ nọ, iwẹ emwi ne Osa yi nẹ o, ẹna mu idogbo iko, ẹ o, ne Osa wa gha fe o, iwẹ gha sẹ, ọ gha gele fe o. Ma ya rẹn, wẹ emwi ne ọ ma ya ẹghẹ ko, wẹ ne iran si ọmwa ghi eke, ne iran si ọmwa ghi eke, iran ghi mu roro vbe ẹdẹgha mu vbe ẹdẹgha gbe. Ewu, wa ma miẹn o, ẹkhẹ ghi sue. Ẹtu wẹ i gie ẹdẹ na nia. Ẹtu wẹ girlfriend wẹ gie na nia. Ẹtu wẹ girlfriend wẹ jollificate na nia, abi? You come dey pain me when you don burst my woman eye. Oga, make you rest for this one. I no go fit rest. Emwi ne ọ wa sunu na, na wa ko rhie girlfriend wẹ rre ne I ye kpa rria owa. Ọna mi na. Ugbẹn mi na. Say na, no bring girlfriend wọ kpa. As in, one eye go blend. Go be Jojo, wa igbina. Eh? Igbina na ọ sef ni. Thank you, my sister. Thank you. Wa ko wa zegbe. Bros. Zegbe ni ma ko gbina. Yes. I no go gree o. Okay, Jojo na, o ma ka do. Yeah. Ya wẹ na wẹ kpan mi. Me matters. When woman, then it matters. When woman ni wa like dog meat, dog pepper soup. When wa like dog pepper soup. Wa like dog pepper soup. Ìbẹ̀rù ẹ̀ nẹ. Ayọ na lele ẹkú. Àwọn bẹ́ẹ̀ rẹ̀, ẹyin adé mi, sẹ́ẹ̀tì yẹn lè wò dọ̀ nísìnyí. Ẹ á fara. Báwa yẹ o. Kóyọ. Kóyọ. Kọ. Dene kuyo kuyo. Ẹdùn àwọn mi na dé mi na agba. Wọ́n mi lè gẹ́ mi ya dìde. Eh? Okay, gẹ́ na na, ere atọ, wẹ dede ọ, wa dede. Wa ya. Wọ mi. Eh? Wa ya tọ mẹ. Ah, vbene ọ na di gba sẹ na. Wẹ mẹ vbọ na mẹ boyfriend. Ẹ o, brother Ika. I mwẹ boyfriend. Ẹ mẹ o. Wẹ ya. I mwẹ boyfriend. A mẹ gbe mwẹ packet. Ọ ghi ete boys. Eh? Ẹ boys ta tie na, ọ ghi ete boys. Mostly, e boys nọ ka bọ like. Ọ yi nọ kan kere mu wa ye na. E ma wu wẹ o. Exactly ru wa ye na. Then ọ do amẹ dread. Exactly ru wa ye na. Ọ ma, yẹn ma like wẹ, but ọ ti manage wẹ. Exactly ru wa ye na. Ọ ma, vbene imẹ ye, ẹ ma like this meter. Ọ wan. Ọ dobọ wan, ma wan sẹ. Ọ vbe gbe yi, ọ vbe tan. Ọ gbe yi. Ọ vbe tan. Gu mẹ ha yi. Iye, no wa help na, ya. Ya do. Ọ vbe niẹn kherhe. Wọ. Ọ ji ẹ. Mẹ vbe ne imẹ gba ma wẹ. Ọhọn ne u ye gbe ya ye, vbene u ye. Oh yeah. Then we don't judge. Vbe gẹ na wa must say na. Forget it, forget it. A ti nọ. Ẹ tọ like wẹ o. Ma mọ vbe miẹn wẹ ne wa friend wẹ. Forget a ti nọ rọ. Vbene wa must say na, at least. Ya follow up now. Imẹ vbe ya o. Wẹ wẹ sẹ na, wẹ te sẹ nọ friend ebo. Ah, ah. Eh? Ẹ yẹ vberriọ. Ọ ma sẹ 2 months ne u ya diọn ẹ. Ọmọ ọmọ ye na hin. Ọ ma sẹ 2 months ne ya diọn. Ah. Ọmọ, wẹ, imẹ vbe ya o. Shut up, E! Shut up, E! Du mẹ ne u ya nu ọghe odọ. Du gọ je ugbo ba. Imẹ vbe ya ugbo o. Wẹ ne wẹ je na tu ẹtẹ. Ya wẹ vbe ra wa, ọ ra si yeke. Ye teta mu wẹ yin. Ọ da sẹ nọ friend ebo. Ye teta mu wẹ yin. Ẹ, brother, we ma sẹ nọ friend. O te sẹ nọ ugbo o. Wẹ ne ya sa bolu ẹke. Ugbẹ. U try. Hey. Ida ne gu wa na wa, a gha ma ba na wa, i gbẹn, gbẹn, gbẹn du wa ma. Wa uwe fọn, siba, siba, siba. See, I will get for Hama, you know, but see. Madam o. Ite name is Soke. It's okay. Soke baby. Boyfriend wẹ wẹ ni do. Boyfriend wẹ wẹ ni do tie wẹ ya, wẹ ya mu da na wẹ. Go dey be now. Ọwẹ nu zẹgẹ rre o. Ọwẹ nu ẹ gian kẹ wẹ. Soke. Ọni messenger, ọni. Ọni. Ọni yo. Soke. Soke, I have boyfriend, I want to marry you. To marry you. Yeah, go and sex. Mo, awa ke. Go and sex, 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 sex. Anyway, sex, yeah, I want to go and sex more. Plenty sex. Wa ke. Okay, wẹ yẹn gure wa. Ọkan wẹ. Uwu wọ bia. Uwu wọ. Ẹ ma, wa, mi baba na. Ọ sọ vbene ma, uji ma ya baba na. Ọ sọ vbene ma baba na. Ẹ fọ kàbí ọ̀hán. Ẹ yọ bẹ na tó mu kọmọ na ya ri wẹ. Ọ wẹ ne mo tọ nọ, tó kù kẹ mẹ, o wẹ nọ ya ya. A tó kù kẹ ọ wẹ nọ ya. Ọ wọ sí nọ ya. Ọ̀hán náà ẹ bẹ nọ ri owa. Ọ wọ tẹ. Brother. Ẹ mọ tẹ o. Brother. Ẹ mọ tẹ. Wẹ du se ma. Brother, wa vbe gidi ne bana ma ya kpọlọ. Rudi lọ la vbe bẹ. Wo ru na wi ya wi ya bẹ iye. Brother, ne me mu ya. Ya gbe pa yo, ọgbọn. Gbe pa, gbe pa. Wa do mu mẹ ya, o nu mu mẹ. Lọwọ gbe pa, lọwọ gbe pa, bisi yo, gbe pa, we na. Hey. Gbe pa, do so. Ya wo wa. Ye, wẹ vbe ta wọ mwẹ, wẹ gualọ egbe kẹ, ma understand. Wẹ a Ẹbọ mẹ wẹ gbinna, ẹbọ mẹ wẹ wẹ gua fi kpa ẹgboko. Ọna mẹ gbe wa ko ere dẹ. Ẹgboko na mọ le, gbogbo ko ru a o. Gbe wa ko ere na do ya gbe zẹ ba yo wa na. Wa ma ba ya mọ bo. This way like again, uta. Understand? Ẹhẹn, no like uta na. Because ebe wẹ, bi a mu wo fi fi ughi ni ẹni gẹrẹ wa ru, ye wo ten. O fi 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 ro fẹ la ẹmẹ. Eh? No wẹ like uta wo ku like Asian wẹ, ọmọ wọ, umu. Gẹ ya mu ẹko nẹ, no go ku mọ mu nẹ. See am, no problem, no problem. Kọ, ma sẹ owa ban, wa manage phone na. Ma sẹ owa ban. Kọ. Kọ. Lare ma hẹn sẹ owa na. Edian nọ. Kọ, kọ, awọ, kọ. Wa ya fo na. Ẹ o, edian nọ, odo wa vbe edian, wa ya fo kọ. Kọ. Edian nọ, ghẹ vbe edian. Ma sẹ owa ban kọ. Ẹko. Wa tie a, ẹ yọ emwa na na, odẹ na hin, a do, a do kua, la, la, kọ, kọ. Sosa, gia kpa na, ọ ma yọ fua. Gia rrie owa na. Ne uwa lele emwa na, gia kpa. Eh? Gia rrie owa la, kpaegbe, kpaegbe ne I mu uwa rrie owa. Sosa. Eh? Sosa, oh, no na, stop, stop. Sosa, stop na, gia rrie owa. Gia rrie owa na. Sosa. Ẹwẹ na, Sosa. Sosa. Eh? I ma wọ, Sosa. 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 Ije. Ije. Bẹghe ti wi eke da wẹ. A gha biẹ kugbe ye ka mu ta. Iyeke ni, iyeke ni, iyeke uwẹ ni, odia ọ khian wẹ banbanna. Odia, iyeke wẹ ya vbe ẹbọ rẹ ya viọ odia o. Wẹ, u wo vbe o. U wo vbe iyeke yọ, ẹyọ ọmọ ya mu ọmọ. Iyeke wẹ mudia mẹ ne ọ ya vbe ẹbọ na. Ọ ke hin dia de, ọ de la wọ ba do, u die ẹbọ, ọ wẹ, u kpẹ wa. U dia mama, epa do mu, wa wẹ ya. Mẹ wa wọ tuẹ a. Epa ma wu wẹ kaba. Jesu ye vbe sọ na wọ gbe ma vbe gba, ghẹ wẹ gbe ta, mẹ wa wọ tuẹ a. Iran ku ẹgun mwẹ, wẹ ma awọ wa ni mẹ khin. Emwi wọ gha tie vbe avan, a ma wa sọn imẹ khian. Wa wọ rrie agbọn, Job eva kẹkun, ọ wẹ wẹ epa dọmọ, u tighi vbe agbọn tighi vbe ẹre. A wọ rrie. Ijo, wa vbe ghe mwẹ gho gie emwi ọkpa o. I ma zẹ iyọn guan na, wa guan nẹ. Emwi ne ọ rre uwu iyọn guan, iyọn guan. I gha iso owa mwẹ gha nian o. Wa do. Wa do gbọ. Zẹ vbe ra mwẹ. Sigho, sigho. Okpia. Ẹgele gun ẹkan dọ wẹ na gbe. Ẹkpẹnugo. Ẹkun avbe mu ẹmu eva. Emwi ọghọghọ rre kherhe. Amamọ. Okhuo amwa nu wẹ. Ọnii ne ọ rua o, wa ni wa vbe rua o, ba agan wa vbe gbe ni. Nene okhuo rhia nọ. Baba, ovbi ena rẹn nọ. Ẹ nọ wa wẹ. Yẹ wa ya gbe. Ovbi ena rẹn vbe ẹvbo ọkẹ na ya gbe. Ẹkpẹn ughi, okpia. Ẹkpẹn biẹ ye wu. Awa wa, obu wẹ ma na rhie, ẹ ma na rhie baba. Ovbi epa gha te sẹ ebi wa. Baba, hia o, ah. Baba, ni sẹ wẹ a khian. Baba, mi na kue mi. Yes. Baba, na nu na, ẹ yẹ mẹ o, ẹ yẹ mẹ, ẹ yẹ mẹ o. Ẹ yẹ wẹ. Ẹ yẹ wẹ, a ma guan. Kẹ u te ya sẹ uwa. Ne wẹ, I na gbe wọn pẹ unu ẹ. Ọ nu yọ wẹ fo. U sẹ unu gu wẹ kẹlẹ ye otọ. Ọ na gbọnrọn khian. A ma te rhie ọghẹ fo nẹ. Wa wura, ẹ jọ vbe wẹ gbe ga mwẹ. Ẹ tie ma.